Imanyano zemidlalo beziphume ngobuninzi ngenzame zokuza nesisombululo ezijamelene nezemidlalo. Inkampani zabucala zibongozwe zifake isandla ziphuhlise ezemidlalo. Imeko yamabala ezemidlalo ayinxumisi kwaphela kwaye amanye amabala onakalisiwe. Womasipala ombaxa ufuna ukusendleka imidlalo okudidi eliphezulu kwibala eNelson Mandela Bay Stadium. We had a request the other day from SA Rugby or Western Province Rugby where there was an issue with an event that was booked long in advance at that stadium. So we are currently considering putting our hand up to host some of those events that would normally have been hosted in other stadiums. Zonke izindululo ezithathwe kule ngqungquthela zamkelwe zimanyano zemidlalo. Ndivuyela kakhulu isummit ibe impumelelo, ndivuyela lento yokuba inkampani ebezikhona zikwazile ukuba zizicommittee. Le ngqungquthela inike ithuba kwabo bashishina ngezixhobo zezemidlalo. Yabona le summit le ibalulekile kakhulu ingoba mangithi ngiyabheka ama metro amaningi ayikho nje isummit efana nale. Le ngqungquthela iza kuphinda iqhubeke kunyaka ozayo. Ndinguzolani Moya wendaba ze SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.